Kemudian, nyang keudua, nikmat nyang paleng rayeuk nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, geupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad. Lagée malam nyoe lôn dan droeneuh mak mandum nyang ka hadir nyoe, nyoe kon keubeutulan mi. Bak Allah hana keubeutulan, syedara lôn. Siôn, ôn kayée nyang duroh, nyang ka ikab lé ulat, kon keubeutulan. Meunyoe Allah hana neuidhin, han duroh ôn kayée siôn nyan deungoe. Tanyoe meunan cit uroe nyoe. Sigohlom Allah geupeugét alam nyoe, donya gohlom na, bumoe gohlom na, langét gohlom na, arasy kursi, malaikat, meusapeue gohlom na. Allah ka na. Wujud Allah wujud bidzat. Hana peureulée keupada ureuëng peujeuet, hana peureulée peujeuet, hana peureulée daripada bahan peue peujeuet. Karena Allah bersifat qidam. Wujud tidak didahului oleh tiada. Hana-hana Allah. Sabe-sabe na. Tanyoe lagée geupeuna lé Allah, kana phon hana geupeuna, jinoe kana hana teulom. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Sigohlom Allah neuciptakan sesuatu, kana tanyoe lam ileumé Allah, geupiléh sibagai umat Muhammad. Piléh Allah tanyoe sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agong. Pakon meunan? Hana umat nyang leubeh gét di ateueh umat Muhammad. Soe peugah? Geupeugah keudroe lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Ha, peubuet yue keubajikan, cegah keumungkaran, beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad amar ma'ruf nahi mungkar. Uroe nyoe keumungkaran nyang paleng rayeuk teungku meutuah, program-program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam, ka jeuet keu saboh budaya aneuëk tanyoe lam gampông-gampông, yaitu yaksibuna lahum ghaira taatillah. Jipeugét program lé kafé, lalu lam program nyan kon bak beutaat kepada Allah. Taakui ataupun han, HP-HP Android nyang lam HP nyan na di sinan game, game online, judi online, chip dan lain sebagainya. Nyan merupakan program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Judi, ho ka pemuda-pemuda gampông Cot Lusong nyang ka hadir malam nyoe dan droeneuh panitia dakwah, beucinta keu Nabi, bék neupeurok ie mata Nabi. Ureuëng meu'en judi, nyoe ureuëng bantu kafé. Kiban neupeugah lam saboh hadis lé Rasulullah, "Man la'iba binardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Sibarangkasoe meu'en judi, apakah judi chip, apakah judi bola, yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan nyang na teumaroh itu judi namanya. Nyan saban that ka lagée pasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng pajoh sie bui ngon ureuëng meu'en judi saban. Ho rot, rot sama-sama hareuem. Meunyoe meunan, meunyoe na duson lam gampông Cot Lusong meu'en judi, duson tukang pajoh sie bui. Meunyoe na keutua peumuda meu'en judi, keutua peumuda tukang pajoh sie bui. Meunyoe na tuha peuet tuha lapan meu'en judi, tuha peuet tuha lapan tukang pajoh sie bui. Keuchik roh meu'en judi, keuchik-keuchik tukang pajoh sie bui. Meunyoe meunan, nyan curak-curak ureuëng tuha lam gampông tukang pajoh sie bui, kiamat donya han gét nanggroe teungku. Mantong meulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, deungon beureukat kamoe peugét maulid nyoe, neubri hidayah dan taufik, awak meu'en judi bék lé imeu'en judi, ya Allah." Nyoe ulok-ulok that ka uroe nyoe mi. Uroe jih meu'en judi lam uteuen geujak uroe awai. Na sigoe meu'en judi teungku, malée geuh. Ingieng lé ureuëng lam uteuen ka meu'en lam peureudée-peureudée trieng. Uroe nyoe trang-trangan bak keudée kupi meu'en judi. Bangga lom, duek meutamon-tamon mak meutuwah inan. Ilong yah hai kupike, ma ka maté, yah ka maté deungoe. Mak di jameun beu-o ibadah, yah beu-o ibadah, teungoh geuazeueb lé Allah lam kubu. Adak meudeh ka icok péng bék ibloe paket, imeuseudeukah keu ma, imeuseudeukah keu yah. Nyoe kon, icok péng ibloe paket, item meu'en judi, item bantu kafé. Hana sayang keu ma teungoh geuazeueb ipat lam kubu. Aneuëk hana thée keuntông. Adak meudeh ka icok péng 100 ribée nyan ibloe paket, "Ya Allah, bék lôn bloe paket, dosa lôn bantu kafé. Bah lôn bloe seumén mantong lôn seudeukah keu mak ngon keu yah, meunyak mangat mak lam kubu, ayah lam kubu." Kon beusayang keu ma. Nyoe kon keu kafé sayang. Nyan ban utak keu aneuëk-aneuëk Aceh uroe nyoe. Inoe Cot Lusong na model-model nyan. Bék na peugah tan. Nyang panitia tong nyang buet idup. Bék neubantu kafé. Ureuëng jameun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Putôh takue, syahid, woe bak Allah, geuprang Belanda, geuprang Jepang. Geutanyoe uroe nyoe ka hana taprang kafé, kafé tabantu. Nyan ban paléh bansa ka uroe nyoe. Nyan nyang meu'en judi ureuëng bantu kafé deungoe. Péng hasil judi disimpan, icok 1 persen ataupun 5 persen, dikirém keu Israel untuk membunuh rakyat dan anak-anak Palestina. Salah saboh hasil judi deungoe nyan. Ipeusapat hasil judi, ijok itumpok deungoe meutuah ibantu kafé untuk poh ureuëng Islam. Sama dengan tanyoe tukang meu'en judi, ureuëng poh rakyat Palestina secara hana langsung. Aneuëk-aneuëk Palestina, walaupun tapeugah bak babah sayang keu Palestina, tapi roh tanyoe ureuëng-ureuëng nyang ikut membunuh anak-anak Palestina. So, tukang meu'en judi. Adoe lôn. Teukeudi meunang 1 miliar, hanjeuet takheun bah beuleu keudeh. 5 rupiah han sah tamiliki péng nyan. Tapajoh keudroe teuh geupeuhareuem. Tapuwoe keu aneuëk peurumoh geupeuhareuem. Tapuwoe keu mak keu ayah geupeuhareuem. Tameuseudeukah geupeuhareuem. Meu 5 rupiah han sah tamiliki. Keupeue teuh péng nyan, Teungku? Pakai utak beu. Bék utak lagée utak udeueng, ék lam ulée. Nyoe mi. Droeneuh pih nyan neutanyong bak aneuëk mi. Até po keudroe pane péng. Bék meukeuleuh mantong. Kok weueh teuh mi. Nyang bak keudè kupi, bak kafe jinoe nyan dum. Aneuëk-aneuëk tanyoe mak meutuwah. Lôn woe dakwah teulat-teulat lôn kalon mi. Nyan poh 2 malam, poh 3 malam mak beuklam bak simpang peuet lôn jieb ie nan. Lagée cék uroe mantong Teungku ureuëng. Aneuëk miet meu'en game Teungku. Nyang weueh lôn neuteupeue mi, aneuëk-aneuëk dara. Nyang meucowok-cowok, meucewek nyan mak meutuwah. Poh 1 malam, poh 2 malam mantong bak keudè kupi, jieb kupi Teungku meutuwah. Ilôn hireuen lôn. Peue lé hana mak aneuëk inong nyan? Adakala memang aneuëk manyét lahé lam pageue dum nyan. Geutanyoe aneuëk agam mantong poh 10 tak ngieng lam kamba, kai woe aneuëk teuh. Nyoe mi ngon mata ulée mak lôn kalon. Aneuëk-aneuëk dara dum cukup ngeuri mak uroe nyoe mak. Nyan ban ka uroe nyoe keujadian ureuëng syik lôn berbahagia. Oleh karena demikian lôn mohon, droe-droe nyang tukang meu'en judi, Pak Keuchik peugah amaran Pak Keuchik. Pak Keuchik peugah amaran ngon Teungku Imum beukompak tuha peuet tuha lapan lam gampông ureuëng tuha dan aneuëk muda. Beukompak peugah saboh peraturan. Tidak boleh ada judi online bak keudè kupi nyang na di gampông tanyoe di Cot Lusong nyoe. Meunyoe Pak Keuchik hana ceuncok tika, droeneuh Pak Keuchik ngon ureuëng tuha, droeneuh phon keunong lam apui nuraka singoh. Oleh karena demikian, bék sampai ngon kepemimpinan tanyoe lôb lam nuraka, peugét program-program amar makruf nahi mungkar. Karena umat Muhammad, umat amar makruf nahi mungkar. Ladôm na até geutham, geupeugah Teungku hana meu'oh tatham. Pakon? Tuha peuet. Nyan tuha peuet taleuh-leuh ilée nyang pat. Droe keu tuha peuet ye. Hana meu'oh Pak Keuchik, tuha peuet, keu lé Pak Keuchik. Nyan meunan cit teuh masalah agama teuh geupakat. Oh Pak Keuchik, Teungku Imum geupakat tuha muda. Ha, ya tajak sagoe jih na meu'en judi. Bék na kheun. Nyan hana urosan lôn nyang masalah agama. Meunyoe neukheun hana urosan lôn, geulantoe neupeugah, "Teungku, lôn hana jeuet lé keu ureuëng jinoe, ka jeuet keu bui siat." Agama keu geutanyoe Teungku mandum geupeutreun. Kon keu teungku, kon keu tokoh, bandum urosan masalah agama. Karena teugeubri musibah mandum keunong teuh. Meunyoe meunan, bék peuleueh-peuleueh droe teuntang agama. Salah saboh uroe nyoe nyang paleng brat Teungku, judi online, judi chip. Ilôn na Teungku meutuwah ureuëng meuturi dan ngon dan keuluwarga juga. Geupeubloe tanoh dan lampôh-lampôh geupeubloe, tanoh geupeubloe, meurumoh-rumoh beuntuk keudè, 400 juta Teungku. Han sép lom bayeue Teungku meutuwah utang ngon gob, geumutang geucok 5 juta, geucok lé 5 juta geumeu'en judi, hana lé keunong, sampai 400 juta leubeh. Hingga jinoe sertifikat rumoh mak bak bank Teungku. Kôb ngeuri Teungku judi nyan. Ilôn han ilôn pike Teungku, dub nan ka gadôh péng, han teukeujot-teukeujot gurée tanyoe Teungku. Nyoe bék na. Nyoe pemuda-pemuda nyang na inoe, tanyoe bék ikot kafé, bék bantu kafé. Meunyoe teukeudi mak ka meuninggai, bloe mantong seumén-seumén, seudeukah keu aneuk yatim. Meunyak leupie mak lam kubu, meunyak peungeuh kubu mak lam kubu. Bék sampai taculok tungoe nuraka lam kubu mak. So, tukang meu'en judi online. Ka. Alheuh nyan nyang keudua, aneuk-aneuk dara uroe nyoe. Aneuk dara reutak SMP, SMA, asai ka seupôt minggu ka ipeupheng lé agam likot lagée ticak meuseupét ngon pintoe. Malée meubeuôk tan lé. Nyoe ayah-ayah beungéh keu lôn, ka keuh beungéh malam nyoe. Sabab neujak eu lôn malam nyoe, neujak peuingat droeneuh. Nyan ayah-ayah nyang géng-géng tupi, tokoh-tokoh masyarakat nyang géng-géng tupi, aneuëk hana neutham iba lé agam, tupi nyang géng-géng neusôk nyan neusôk singoh neuklat bak ulée asée ayah mantong. Ayah, ayah sôk tupi, peutupi itam, peutupi haji, ayah jak u glé, seutôt asée, ayah lat bak ulée asée. Asée, kasôk lé kah mantong tupi nyoe asée. Daripada neujak sôk lé droeneuh geuh neuklat bak ulée asée. Meunyoe aneuëk neubiarkan jih keulonte dum. Asée ka seupôt ka iba lé agam hana tham-tham lé aneuëk. Bèk na peusalah agam singoh até raya pruet di. Até ulu bèk na peusalah aneuk agam. Aneuk agam tan mijak-jak. Aci bèk ijak. Soe peuék? Asèe likot. Tika tai doi. Nyoe teuta-eu aneuk tokoh ka meupèng likot honda. U tokoh. Kon tokoh-tokoh teucok kumpul beurua keudeh. Jaga agama tu, lôn peugah nyoe kon keu beungéh lôn. Sayang that aneuk uroe nyoe mi. Ipat bak lôn hana trép baroesa Teungku meutuah. Aneuk SD ka imeuhubungan Teungku. Gara-gara HP Teungku. Gara-gara bebas neupeulheueh. Uroe jih tanyoe mak teuingat lôn reutak lôn, lôn lahé hana tuha lom mi. Lôn thôn 70 lahé. Meunyoe neungieng hi neupeugah tuha, ka tuha layée, kana leulah that. Hana tuha lom, barô 55, tuha-tuha that ureuëng laén dum lom. Tapi na cit ladôm hi tuha gob ngon lôn na cit. Ka, mak ayah nyang berbahagia. Itanyoe tajak beuet jameun di gampông mak, sapat inan agam éh inan. Hana meusapeue pih. Jinoe aneuk SD hana tapeusapat lé deungoe. Nyan ban ka nanggroe uroe nyoe. Keujeuet ayah mak, bèk neubi aneuk dara iba lé agam. Ka hana meuzina, ét iramah-ramah, ét tuah-tuah, ikém nyoe hana kutem sumpah malam nyoe. Lôn tu'oh that ka aneuk agam, lôn aneuk agam nunggu. Teuma teungku na pageue, sikira jih hana pageue abéh. Bèk peugah-peugah, teungku hana peue-peue aneuk lôn teungku nyang bak. Teungku teuh. Ha, nyoe jaga beugöt. Nyoe mi, jaga beugöt. Inoe mita péng kok hék aneuk muda uroe. 100 ribèe gaji, tapi 50 lam ruweueng. Ijak ba aneuk geutanyoe jak bi bakso tok pri, hana mak-mak, hana tuha-tuha. Piôh teungku. Bangai that teungku. Teutap na cok hak bacut. Oi, na hak. Keujeuet neujaga aneuk neuh, bèk reuloh hi. Bèk aneuk lawét nyoe peureuséh lagèe timphan nyoe. Itimphan geujak beungoh geuramah-ramah lé ureueng, peue timphan, timphan u, timphan soe kaya. Eunteuk geujak cok droe timphan u, timphan soe kaya. Meunyoe hana lagot, phak timphan nyoe. Bèk meunan aneuk, jaga mi. Kaseb i mak ayah nyang bak sikula ngon aneuk agam. Kaseb ideh. Bèk lé neubi jak uroe Minggu. Nyoe yah ma aneuk meukeuleuh lagèe aneuk budé. Ho lé jak-jak aneuk. Nyan jeuet meunan. Lôn peugah nyoe kon keu beungéh mi. Sayang lôn keu droeneuh mak. Ka tuwoe lôn matan mi, ayah. Apabila aneuk jiba lé agam kon mahram, kon lakoe mak. Cowok lagèe jinoe nyang meu'en-meu'en. Tiep-tiep langkah nyang jibeuet lé si aneuk, saboh rumoh geupeugöt keu mak ngon keu yah lam nuraka. Teuma hana yo tanyoe nyan buet. Keu droeneuh geupeugöt saboh rumoh saboh langkah ijak. Pat rumoh nyan lam apui. Nyak mangat neuéh singoh. Bèk neupiké neuanggap remeh aneuk deungoe. Uroe nyoe jeuet. Neubiarkan ju aneuk iba lé agam. Tapi ingat, dosa tanyoe ngon Allah luar biasa. Keujeuet tanyoe ureueng cinta Rasul bèk lé meunan. Jaga aneuk beulagèe jameun. Meunyoe na jak pajoh bakso jak ngon adoe ataupun jak ngon ayah ba pakat. Ho jak tapajoh bakso, keujeuet tajak ngon mak-mak pakat adék-adék tapajoh bakso. Bakso peue? Bakso roma. Peue bakso? Bakso larva. Peue bakso? Bakso makci. Bakso peue lom? Bakso gajah. Na si bakso deungon bakso gajah, saboh pingan saboh bakso. Nyan pun tapajoh limong dah, lhèe kiban bakso hom. Nyoe mi, lôn peugah nyoe kon keu beungéh mak, lillah karena Allah. Weueh lôn kalon. Pakon? Nyoe i Banda Aceh meunan cit mi uroe nyoe. Lôn jak Banda Aceh lheueh dakwah mak meutuwah lôn jak poh 2 lawét. Aneuk inong aneuk agam teungku bak kafe-kafe, mantong jieb ié piep rukok inong agam. Kop seudeh Aceh uroe nyoe teungku. Kop seudeh. Kop seudeh mak meutuwah, nyang keujeuet mak neujaga aneuk. Bèk sampai geumurka lé Allah, geulhom bala berbagai macam bala. Tanyoe umat Muhammad, amar ma'ruf nahi mungkar, yue keupada keubajikan, leubeh-leubeh keupada aneuk nyang dara-dara. Bèk itimé ba lé agam. Nyoe mak. Kemudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada geutanyoe mi geujok Islam. Nyoe Islam juga merupakan nikmat yang paling agung. Lahé tanyoe lam rahim, rahim mak nyang Islam, sampoe uroe nyoe mantong lam Islam, tameulakée doá beusampoe maté teuh lam Islam. Ceulaka bagi mereka-mereka nyang geupeulahé lé Allah Taala lam kafé, sampoe uroe nyoe mantong lam kafé awaknyan mak meutuwah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe meunan, uroe nyoe tanyoe taakui ataupun han, Islam, Islam, tapi hana lé tama agama ngon agama Islam. Pakon lôn tuan peugah meunan? Teuingat that lôn haba Abu Tu. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe han tameutem-tem nyang keuh tama agama ngon agama Islam. Kareuna agama barô geukheun nyang geupeunan deungon Islam beumeusapat peuet peukara. Islam, iman, tauhid, ma'rifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sapat geuneuk keubah dalam nuraka. Islam, iman, tauhid, ma'rifah nyang geupeunan deungon agama Islam beupeuet nyoe beuna. Islam amal zahir, seumbahyang, puasa, jakeuet, haji. Seudangkan iman, keuyakinan lam dada geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syurga, neuraka, azab kubur, nikmat kubur, dan hal-hal gaib nyang laén nyang geupeunan deungon iktikadan. Keumudian, nyang keulhée, tauhid, yaitu mengesakan Allah sekira-kira tiada sekutu pada yang diesakan. Nyang keupeuet, makrifah, tatuoh beda makhluk ngon baharu. Allah ngon baharu tatuoh beda. Allah bersifat qidam. Wujud Allah tidak didahului oleh tiada. Wujud tanyoe na hana tilée dudoe barô na dudoe hana lom. Beutatuoh beda Allah dengan makhluk. Uroe nyoe gura that mi. Nyang bak tanyoe Bireuen, dum daerah sagoe Bireuen jih ka gawat. Kok jai-jai wali jinoe ka. Ikée ngon punggong han kudeungoe. Nyoe deungoe beugöt nyoe hana seutuju haba lôn. Ikée ngon punggong han kudeungoe wali. Wali na hana peugah-peugah droe wali. Nyoe lôn wali. Alah, hai taeut. Hana peue-peue ka wali. Kon hana wali na deungoe. Tapi wali hana peugah-peugah droe wali. Turi wali leubeh payah mangat turi Allah. Kiban taturi Allah, na makhluk, na nyoe, na jih, teutanda na Allah. Mangat taturi. Wali deungoe tuah hana meusoe-soe. Nyoe ka wali. Thang meuri seungab. Na inoe na wali na saboh. Kah mi ayah nyang tuan muliakan. Nyoe sikrek lôn dong lôn nak tanyong bak umi lôn. Nyoe karab abéh umi. Lôn nak tanyong masalah ileumé bak umi beuh. Bak umi blah tunong. Nyoe neuseuôt. Meunyoe hana neuseuôt, teungoh gadôh su bèk meudaleh keu lôn. Teukeudi singoh neumeusu teungku hana lé su lôn, pakon, bèk-bèk na tanyong-tanyong bak lôn. Lôn tanyong lôn beumakna Quran sikrek, mi beuh, nyoe kah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kamu dan Allah yang menjadikan perbuatan kamu. Maknanya, tanyoe neupeujeuet lé Allah, ubena buet bak geutanyoe Allah nyang peujeuet. Itanyong lé ureuëng tanyong, na teupèh buet nyang neupeujeuet lé Allah bak geutanyoe ngon Allah? Jawaban hana teupèh. Maha perkasa perbuatan Allah. Beda ngon buet geutanyoe. Buet geutanyoe meupèh ngon buet mi, lagèe ureuëng inong geupeugöt beururôm. Teupèh jaroe ngon teupông meuhai, tem bulat beururôm mi. Allah Taala geupeujeuet buet bak tanyoe hana teupèh ngon Allah. Maka jih hana takheun Allah nyang peubuet. Ka, nyoe lôn tanyong jaweueb mi beuh. Mi, soe peujeuet geutanyoe mi? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Geutanyoe, nyang beutôi. Sabab sagoe jih kamoe idéh, hana lé meunan mi. Soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Allah. Brat pungo, teungku ka pungo bui sagoe jih, babi sisir bui sugot. Lôn tanyong sigoe teuk bak droeneuh, soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet puasa bak geutanyoe? Allah. Soe puasa? Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet ceumarot bak geutanyoe? Hana seuôt ju bunoe, ka na seuôt. Lôn ulang, lôn ulang, lôn ulang. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet pajoh bu bak geutanyoe? Allah. Soe pajoh bu? Geutanyoe, 100 ponten. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Nyang ka laén ngon Allah ladôm, tanyoe ladôm. Allah. Soe peujeuet buet Mabök bak geutanyoe Allah, soe mabök? Oh. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak tanyoe jeuet keu droe. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak tanyoe tapeujeuet keu droe, teukon Allah peujeuet, kafé teuh. Nyan peunutoh Abu Tu deungoe. Jeuet beuhati-hati masalah akidah. Maka jih jak beuet. Han jeuet hana jak beuet. Han meureumpok. Han tameuagama ngon agama Islam. Peuet Islam, iman, tauhid, makrifah. Meunyoe kon tanyoe ureuëng jak beuet. Mak meutuwah nyang lôn tuan muliakan. Mi. Kenapa? Pakon tanyoe wajéb mita iéleumé? Karena terhenti sah ibadah di ateueh iéleumé nyang pertama. Aci ngieng keunoe, Mi. Nyoe peue boh, Mi? Nyoe peue boh? Boh u, boh ka. Hai, boh u na bak. Boh ka lôn peugah bak droeneuh, boh u nyoe hana bak, Mi, neupatéh. Han deungoe. Han mungken na boh u hana bak. Han mungken na boh mamplam hana bak. Han mungken na boh kuini hana bak. Han mungken na boh rambot hana bak. Musti na bak. Lé nyan baru na boh. Sebagaimana boh kayée dan bak kayée, han mungken na boh kayée hana bak kayée, begitu juga antara ilmu dan ibadah. Ilmu ibarat bak kayée, ibadah, puasa, haji, jakeuet, sembahyang, nyan boh kayée. Sebagaimana han meureumpok boh hana bak, meunan kheueh han meureumpok keulebihan-keulebihan dan pahala bak Allah meunyoe ibadah tanyoe tanpa ilmu. Nyoe mak. Meunyoe meunan wajéb jak beuet deungoe. Lakoe wajéb jak beuet, peurumoh wajéb jak beuet, aneuëk wajéb jak beuet. Teuma lam gampông nyang ka glak tabacut kon nyan lé. Idéh bak kamoe deungoe. Ureuëng-ureuëng sot jak beuet. Nyan tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, tokoh-tokoh lam gampông lah. Ureuëng tuha gampông. Nyan rata-rata teumpat lé teungku. Kok beu jak beuet, ithée lé kafé beu jak beuet teungku. Kon ureuëng tanyoe, kafé ithée beu jak beuet. Nyan meunyoe rapat tamong péng, sigohlom mugreb ka deuh. Na umpeuen sabab, untuk umpeuen-umpeuen, nyan deuh meulasah. Tapakat jak beuet, jumus hantom deuh teungku. Nyan ban tuha sagoe kamoe. Saleuem rasa saban lagée tuha sagoe nyoe cit. Pakon, meusambong tanoh idéh ngon inoe san. Ho ureuëng tuha jak beuet, ureuëng tuha, bék peugah embong. Jak beuet. Droeneuh ureuëng tuha ikeue banyak mangat tajak aneuëk-aneuëk muda. Pakon ureuëng tuha uroe nyoe hana seugan lé? Pakon ureuëng tuha hana galak lé lé aneuëk muda? Ureuëng tuha hana jeuet keu tuha teungku. Ka duek geuduek bak keudè kupi sidroe teupot. Watée geubeudôh gobnyan tapeuduek beumanok, céh beumanok bak kursi nyang ban seu-uem punggong. Beuet han geutem jak. Ha, nyan ho Pak Geuchik peugah peuraturan Pak Geuchik. Tuha peuet, tuha lapan wajéb jak beuet. Han jeuet hana jak beuet. Wajéb jak beuet. Pakon? Meunyak na iéleumé, meunyak gét tanyoe. Meuhan han gét teungku meunyoe hana tajak beuet. Teuma tanyoe ayah uroe nyoe, dosa nyang paleng rayeuk sidroe ayah, dosa nyang paleng rayeuk sidroe lakoe singoh di hadapan Allah, kon hana seumayang, kon hana jak haji, tapi membiarkan istri dalam bodoh dan aneuk. Aneuk bangai iéleumé agama, peurumoh bangai iéleumé agama. Nyoe kamoe uroe nyoe teungku-teungku, teungku meutuwah that rayeuk dosa kamoe. I kamoe mi uroe nyoe beujamaah that jai meuseumeubeuet. Ureuëng inong jamaah meureutôh, kadang-kadang meuribée jamaah. Inoe na jamaah, idéh na jamaah. Peurumoh droe mantong peubeuet kamoe. Nyan teungku-teungku nyang hana peubeuet peurumoh meusigoe, peurumoh hana iéleumé, kadang-kadang hana malem. Preh, tanyoe teungku pih nuraka ka ipreh geutanyoe teungku. Lakoe zalim hana peurunoe peurumoh teungku meutuwah. Nyoe bahaya teungku. Maka jih, lé tanyoe lakoe-lakoe, tayue jak beuet peurumoh aneuk. Teuma lôn kalon di lapangan mi kan, i tanyoe uroe nyoe lumboi dua ka tapeuduek bak lumboi sa. Lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua. Cuntoh aneuk uroe nyoe. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, oh, Sabtu, na jak sikula beungoh. Ujeuen mak. Meunyoe hana tapakèk payong, bulut. Meunyoe hana tapakèk mantel, bulut. Boh ka, bak watèe ujeuen beungoh. Peue aneuk na intat bak sikula, peue bah ipré mandum hana jak intat bak sikula. Bah guru tinggai sidroe. Peue neupakèk mantel, neupakèk payong na intat. Aci jaweueb kiban umi, beujujur. Na intat, intat pakèk payong mi kan, pakèk mantel, boh ka. Malam giliran jak beuet, bak balè beuet. Gohlom ujeuen, barô reudôk, kiban neukheun? Bèk kajak ari nyoe reudôk that. Pakon meuakai kaphé akai nyoe. Ijih ka hana brat that keu agama beusanteut mantong. Dikala ineuk jak beuet malam reudôk, ikheun mak reudôk, "Neuk, jak aju neuk." Teukeudi ujeuen, gak tueng lé ayah na mantel. Nyan ma, nyan yah nyang tanggong jaweueb aneuk donya akhirat. Nyoe meunyoe beuet jeuet hana deungoe, hana peue-peue hana beuet, sikula nyang peunteng, nanggap droen sikula masa depan. Masa depan kon harta, hai ma hai. Oi, kon pangkat, kon jabatan masa depan, uruek éh masa depan. Nyang makna depan keu, yeh ikeue. Laén harta, pangkat, jabatan tinggai, yeh ikeue keu jih uruek. Nyan keuh nyan masa depan, pakon buta neuh. Ira meunyoe sikula neukara aneuk jok aneuk bak sikula. Beuet jeuet hana. Beuet lôn boi sami. Ilôn pernah ngon ayah jameun geudot mak. Bak watèe lôn jak beuet. Nyoe kisah lôn jameun. Ayah lôn ka ureueng malém, ureueng keureuja kantô camat. Mungken neuturi lé droeneuh. Keuchik Ali Jomblang. Mantong Bapak Camat Adam jameun. Keunoe Cot Lusong na geujak-jak si ayah lôn jameun. Keuchik Ali. Ka. Jadi, geukheun keu lôn lé ayah watèe beu-o lôn jak beuet. Geuhôi, Faisal. Gata aneuk lôn, meunyoe beu-o jak beuet, sikula bèk jak. Nyan ban geuancam lé ureueng chik. Peunteng jak beuet ngon sikula. Itanyoe kan uroe nyoe. Peunteng sikula ngon beuet. Maka jeuet hana lé akhlak aneuk. Keujeuet hana lé agama aneuk dum uroe nyoe. Akidah hana lé. Pakon? Tautamakan nyang nomor satu. Yang nomor satu kita nomor duakan. Nyoe Teungku meutuah bèk meunan umi. Beuet utama mak. Hana pun andalkan sikula mi lé, ureueng-ureueng jak sikula manyang mandum jeuet keu pancuri uroe nyoe. Hana peuti. Nyang kaya ayah jak sikula u luwa nanggroe, profesor, doktor, S1, S2, S3. Woe keunoe u Aceh jeuet keupala dinas, jeuet keupala nyoe, jeuet keupala jih. Watèe jeuet keu keupala, kana hana yö keu Allah, hana ileumèe agama, ipraktek lhèe boh S. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh, atra-atra yatim phak. Ci peugah kon dah. Bèk la'an Teungku meutuah tingkat kecamatan, kabupaten. Ilôn yakin lôn, tingkat desa mantong. Keuchik hana ileumèe agama, keuchik hana yö keu Allah, abéh péng gampông nunggu. Abéh péng gampông. Tak jai keuchik-keuchik teuh lakèe peuduek rapat lé masyarakat, han geutem peuduek rapat. Peue keuchik, ya? Rapat han geutem peuduek. Pakon? Han ék peutanggong jaweueb, péng hana meuho geuba. Nyoe deungoe, jih hana, rapat. Pak Keuchik rapat, peugah rapat aju. Péng tanyoe di noe, nyang habéh keunoe nyang pat, nyang habéh keunoe nyang pat, péng nyang pat tinggai. Lôn pakat lé lôn jinoe siat 5 juta péng nyan. Habéh. Nyoe pakon keuchik ya geupeuduek rapat, péng hana meuho. Geu'uet lé keuchik ya. Woe-woe droeneuh. Nyoe lôn peugah rot segi agama, Teungku beuh. Meunyoe tanyoe hana yö keu Allah, meubeuo. Hana yö teumi keu Allah, hana ileumèe agama. Nyan keuh nyan keujadian. Beuo phi, beuo phi. Hana mampu phi, phi. Padahai tanyoe Syafi'i mazhab teuh. Phi, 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 phi terus teupot. Nyan meunyoe tapakèk kadang-kadang na rapat, péng gampông tapakèk keu agama bacut. Na dayah hai pat, na balè beuet peureulèe bantuan bacut. Hana pos. Meunyoe keu agama hana pos, pakon hana persen sabab inan. Ikèe ka kutu'oh. Nyan jeuet meunan, bak-bak agama tanyoe bersama. Pak Keuchik Kuta Timu Sabang. Tiep-tiep thôn 100 juta geuplot dana desa keu aneuk miet jak beuet deungoe. Geukheun bak wali kota, "Bapak wali kota, teukeudi singoh lôn neudrop. Gara-gara lôn pakèk péng keu awak jak beuet, neutuléh junan lôn bak sagoe koran." Hana peue-peue. Itanyoe keu agama sabe hana pos. Hana pos, hana pos. That bakai teuh. Ma Abu Lahab habéh akai. Bèk Teungku nyang jeuet-jeuet bantu-bantu agama. Bèk gadoh peugah hana pos. Idéh leuui Kuta Timu nyan. Nyang lôn peugah contoh Teungku. Nyan na dusun, dusun na pengajian ibu-ibu. Na geupeugah dayah, na geupeugah maulid dusun-dusun. Geujok asai peugah maulid, na dakwah nyang pat péng 5 juta untuk peugah dakwah. Itanyoe até ceukat keu agama, hana pos. Hana pos. Hana phi kupatéh. Nyoe tanyoe bèk geuh nyan. Asai jeuet peugah ju keu agama. Laén jeuet taseumulék goe, keu agama jeuet seumulék beu. Ha. Alhamdulillah. Nyoe peunteng mak, jak beuet. Jak jok aneuk bak didikan agama. Sampai-sampai Abu Tu mak watèe akhé-akhé geuhôi kamoe u rumoh, ka sakét watèe nyan, hana ék neubeudôh lé, neupeusapat kamoe u rumoh pun neukheun lé Tu. Nyoe lôn peugah keu neuk mita nama. Sabab lôn memang sajan sabe. Dan Teungku Aceh teumasok padum-padum droe di akhé-akhé tu. Sampai lôn meurumpok pintat terakhir. Tu neuwoe bak Allah, lôn bak binéh tu hana lôn minah, inan di rumoh sakét. Tata na ladôm peugah-peugah keuneuk mita gah. Kon nyoe Teungku. Lillah karena Allah. Mita gah pakon han meurokon tina sajan tu tapeuék nyoe tapeuék meudeh hana. Kon nyan tujuan. Jadi pun neukheun lé tu, neupeuduek kamoe dewan-dewan guru teumasok lôn, geukheun lé tu sikrek. Nyoe gata-gata nyang ka seumeubeuet, woe eunteuk u gampông, peuduek mak peuduek ayah. Keupeue tapeuduek mak tapeuduek ayah? Lakée teurimong geunaséh bak mak bak ayah. Ayah, mak, teurimong geunaséh nyang ka nak peuduek lôn bak teumpat turi Allah. Hingga lôn ka lôn turi Allah, kayée keu Allah, lôn ka lôn tu'oh ibadah. Teurimong geunaséh ayah, teurimong geunaséh mak. Karena saboh keubajikan nyang geupeubuet lé mak keu aneuk ngon ka lé ayah, yak jok aneuk bak didikan agama, yak jok aneuk bak teumpat turi Allah. Karena ayah-ayah nyang berhasil didik aneuk, ayah-ayah nyang aneuk nyang tadidik nyan yö keu Allah, nyan nyang berhasil. Kon aneuk meurumpok pangkat jabatan tapi hana yö keu Allah. Contoh, sidroe ayah na aneuk lhée. Jak duek-duek watée meurumpok sabe-sabe alumni tuha tanyong seupai padub boh sinyak ka lhée di lôn. Tapi ban lhée ka berhasil. Saboh ka jeuet keu kepala penjara, saboh ka jeuet keu kepala rumoh sakét, saboh ka jeuet keu kepala SMA. Ban lhée ka berhasil aneuk lôn. Tatanyong bak ayah, "Ayah, aneuk droeneuh ka jeuet keu kepala penjara, mantong pajoh hareuem, Ayah?" "Ayah, aneuk droeneuh ka jeuet keu kepala rumoh sakét, mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droeneuh ka jeuet keu kepala SMA, mantong pajoh hareuem, Ayah?" Meunyoe aneuk droeneuh ayah mantong pajoh hareuem, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Meureutoh juta tapeuhabéh péng, aneuk jeuet keu musoh Allah. Aneuk jeuet keu musoh Rasulullah. Siribée rupiah tapajoh péng hareuem mata gob, geutanyong lé Allah, "Min aina ila aina?" Pat kacok ho kaba. Taneuk seumulet geukunci babah, ipeugah haba jaroe, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Iézadi jaroe nunggu singoh. Ipeugah haba, "Ya Allah, na lôn cok 50 ribée. Ya Allah, na lôn cok 500 ribée. Iék saksi gaki lôn na lôn kalon na lôn jak, ya Allah." Alheuh nyan Allah sendiri menjadi saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Malaikat dua droe Rakib Atid geutuléh, "Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Ho taneuk jak Teungku? Ho taneuk kong di hadapan Allah nyan saksi singoh? Meunyoe meunan Teungku meutuah, hana keubeurhasilan udeb donya nyoe meunyoe hana yö keu Allah. Han yö keu Allah meunyoe hana taturi Allah. Han taturi Allah meunyoe hana tamanoe ileumé turi Allah, itu ilmu tauhid. Nyoe mak meutuah. Aci mita teumpat lam donya nyoe bék geuteupeue lé Allah. Aci mita teumpat lam donya nyoe bék geukalon lé Allah. Meunyoe na lôn pakat singoh tajak keunoe cot lusong, meunyo tapeubuet maksiet sama-sama. Pakon? Lepas daripada pantauan Allah. Hana ureuëng syiek lôn. Lam seupôt buta jeuet, lam kamba seupôt jeuet, geuteupeue lé Allah peue nyang tanyoe peubuet. Nyang keujeuet Teungku, nyoe mak meutuah, yak jok aneuk bak didikan agama. Bék yö hana masa depan, Mi. Masa depan bukan harta, mak, beuneupatéh, mak. Aneuk-aneuk nyang berhasil, teungoh malam ibeudôh tahajud poh 6:30 malam. Lheueh ijak u mon iseumbahyang, jiklik jimeudoa keu ayah, lheueh nyan jipeugah bak Allah, "Ya Rabbi, neujaga lôn, ya Allah. Siribée rupiah bék roh lôn puwoe tahareuem keu mak lôn, ya Allah, keu ayah lôn. Ya Allah, neujaga lôn meusiribée rupiah bék roh lôn puwoe tahareuem keu aneuk peurumoh lôn, ya Allah." Nyoe aneuk nyang berhasil, Mi, walau aneuk hana harta pangkat jabatan, dunia akhirat aneuk nyan bahagia. Droe-droe neumak bahagia gara-gara na aneuk nyang yö keu Allah, yö keupada pajoh hareuem mak meutuah. Nyoe Mi ayah nyang berbahagia. Karena pakon Mi? Ureuëng-ureuëng nyang pajoh hareuem, até mak maté até. Até maté mak, maté até. Apabila ka maté até, han lé teurimong keubeunaran lé tuboh nyan mak. Oleh karena demikian, penting that uroe nyoe, taakui ataupun han, jak beuet itu nomor satu mak meutuah. Bék neuabaikan ayah lôn. Karena pakon? Bék sampai maté geutanyoe geubenci lé Allah deungoe. Lam saboh hadis Rasulullah menyatakan, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Aneuk droen carông neujak jok sikula, péng yah ilée carông ulée di. Jeuet keu profesor doktor, ilmu dia tahu, ilmu dikuasai, ilmu pertanian carông, ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu teknologi, ilmu ekonomi, ilmu politik, sampai trok ilmu kedoktoran jeuet aneuk droeneuh. Ayah ilée péng, aneuk carông ulée. Tapi aneuk droeneuh mak bodoh ilmu agama. Allah hana ituri, ibadah hana iteu'oh, akhlak hana gét. Sampai mati aneuk nyan geubenci lé Allah. Walau meuribée ureuëng kagum kepadanya, tapi sampai mati benci Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Mi, apabila sampai mati geubenci lé Allah, beuyakin nyan tanyoe mati lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua, ya. Yang pertama mati lam até kafé, yang kedua mati lam maksiet. Salah saboh maksiet nyang paleng rayeuk, bodoh dengan ilmu agama. Nyoe mi ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Boh ka tatanyong sigoe teuk. Neujak jok sikula, neujak kuliah, dan manyang-manyang lom neujak jok. Keupeue tujuan ujong? Neujak jok keu peugawée mi kan? Adakala neujak jok keu guru ayah kan nyoe. Ujong putra kan péng lam ulée teuh. Ata beujeuet keu guru, beujeuet keu nyoe kan péng ujong. Neupike lé droen tajak beuet hana péng nunggu. Ureuëng malém hana péng nunggu. Itanyoe asai ka na iéleumé teungku ibarat ureuëng pula padé, ureuëng malém. Pula padé hana payah pula naleueng timoh keudroe. Meunan si ureuëng além nunggu. Man saboh nyan raseuki geuintat lé Allah Taala. Bék ragu neumi. Neungieng keuhidupan gurée-gurée dum. Kiban udeb. Kok mangat mi. Igob ma ék jak umrah, tanyoe siat leupah jak umrah. Igob na ibloe moto, teungku na moto geubloe, kon kredit teungku geubloe, cash geubloe. Iron mantong ragu keu raseuki Allah bri. Maka jih hana jak dok bak beuet, ya na koh masa depan. Nyoe bék ya, bék ragu nunggu. Ujong péng saba. Adak meukon ujong péng, nyan ho péng ujong. Meunyoe meunan, ngon iéleumé mak meutuwah, man saboh sudut trok keudroe raseuki mi. Talibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih. Ureuëng mita iéleumé, tuntut iéleumé ka geuakui raseuki lé Allah Taala. Mi ayah. Tayakin ataupun han mak, tanyoe teungoh tapeugét dua boh jalan. Saboh jalan menuju syurga, saboh jalan menuju neuraka mi. Jalan menuju syurga neupeugah lé Ali an Ali karamallahu wajhah, "Man kana fi talabil ilmi, kanatil jannatu fi talabihi." Sibarangkasoe mak ipabéh umu bak mita iéleumé mi. Droeneuh cok kitab mak uroe beuet neumé kitab, neujak itanyong lé ureuëng, "Ho neujak umi?" "Nak jak beuet teungku." Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridhallahi ta'ala. Tanyoe beuet gaki bak jak beuet mak, nyan hakikat droe teungoh tabeuet gaki untuk menuju syurga dan ridha Allah. Wa man kana fi talabil maksiati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, bodoh, hana iéleumé agama, nyan maksiet paleng rayeuk mak meutuwah. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Droeneuh duek i rumoh mak, hana neukheun keu gob mi, neuseumbayang tapi iéleumé hana teuntang seumbayang. Rukon qalbi hana neuteu'oh, rukon qauli hana neuteu'oh, rukon fi'li hana neuteu'oh, kasat ta'rad ta'yid bak nin hana meu-oh. Nyan sapeue hana neuteupeue. Neuseumbayang, neuseumbayang. Nyan seumbayang droeneuh walaupun neuduek i rumoh. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe, walaupun teungoh neuduek na neuseumbayang, teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Oleh karena demikian, mak ayah, bék neuanggap droeneuh hayeue uroe nyoe. Meunyoe ibadah, meunyoe memang iéleumé hana, mandum tanyoe nyoe sia-sia ureuëng syik lôn berbahagia. Mi ayah, ujong maté mak. Lôn maté, droeneuh maté ayah. Teuma meunyoe donya taturi ureuëng seunang, ureuëng le péng, ureuëng gasien taturi mak. Teuma lam kubu kiban mi, Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharikil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu peureuséh lagée ureuëng karam lam laôt mak. Ureuëng karam lam laôt hana peureulée rumoh mewah. Ureuëng karam lam laôt hana peureulée moto mewah. Ureuëng teungoh karam lam laôt hana peureulée méuh intan peurmata. Nyang geupeureulée peulampong sikrek, minyak mangat geumumat bék lam-lam ié. Nyan ban mak peureulée ureuëng teungoh karam lam laôt. Begitu juga tanyoe lam kubu. Sebagaimana ureuëng nyang karam lam laôt peureulée peulampong, tanyoe lam kubu geuibarat ureuëng lam karam lam laôt, meunyoe meunan peureulée keupada peulampong. Peue treuk peulampong? Amal soleh. Han geukheun seumbahyang amal soleh, han geukheun puasa amal soleh, meunyoe hana ilmu teuntang amal tersebut. Mi nyang keudua, Abu Bakar Siddiq neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng mak meutuwah, ureuëng meuninggai, lheueh teumanoe peugaphan seumbahyang mak, tanom lam kubu mi. Bila zadin hana amal soleh mak, nyan peureuséh lagée ureuëng jeumeurang laôt, hana bot, hana kapai. Jak tanyoe beudôh inoe mak meutuwah cot lusong, beurangkat Banda Aceh. Jak intat dara barô keudéh u Sabang. Trok u Leli, na nyang ék kapai ceupat, na nyang ék kapai lambat, peuék moto-moto keudéh. Na dua droe ureuëng cot lusong, han geutém ék kapai ceupat, han geutém ék kapai lambat. Kiban cit, geutreun lam ié, langsong geumeulangue ju ngon jaroe soh. Trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam, maté teungoh laôt. Nyan ban seungsara manyét lam kubu mak ayah lôn. Meunyoe meunan, meunyoe ingin bahagia tanyoe lam kubu, lam padang mahsyar dan seulanjutnya, bék beu-e-beu-e bak mita iéleumé, meunyak geutueng ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mak meutuwah. Lheueh nyan, mak ayah nyang ulôn muliakan, óh lheueh amal droe teuh beuna takeubah aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Aneuëk soleh mi, han le that ék 10 goe kulhu ibaca lheueh seumayang mi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, neupeutrok samadiyah 10 goe lôn baca keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét, ya Allah, neupinah azeub, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét, neutamah rahmat dan nikmat keu ayah dan keu mak lôn, ya Allah. Nyoe mi meutuwah, 10 goe hana lé, ka hana le, ibaca lé aneuëk soleh mak. Kubu kadang-kadang seupôt mak beu ibadah, peungeuh ngon kulhu aneuëk. Kadang-kadang mak meutuwah teungoh geuazeub nyang brat kareuna mak meudosa le keubah seumbahyang dan sebagainya. Geupeuphôi azeub kubu beureukat doa aneuëk nyang soleh. Nyoe mi nyang sangat tanyoe dambakan. Ureuëng laén ka tuwoe keu geutanyoe teungku hana teuingat, aneuëk nyang soleh seulalu teuingat keupada ibunda dan ayah teucinta. Kareuna han ék jibeuh, han ék jibeuh kareuna jasa mak dan ayah, hana soe ék balah nyan ban jasa mak jasa ayah. Meunan cit mi lom, teukeudi na ayah geukeubah tanoh blang, 2000 mete takheun. Pula padi meureumpok padi nam gunca, lheueh jiboh jakeuet, jicok dua boh umpang. Ijak jok pat ieu masjid teungoh peugét, pat ieu dayah teungoh membangun, ikheun bak po dayah ataupun bak panitia masjid, "Ayah, abi, nyoe pat dua boh umpang seudeukah keu mak lôn. Saboh umpang keu mak, saboh umpang keu ayah. Lôn uroe nyoe tinggai teurimong-teurimong mantong, pajoh mantong ata keubah lé ayah. Leubeh lôn pajoh mantong lôn ngon aneuëk lôn, bah geurasakan nikmat lé ayah lam kubu, hasil nyang gobnyan useuha." Padub droe teungku na? Aneuëk-aneuëk nyang icok dua boh umpang keu mak, saboh keu yah, saboh jak jok keu meuseujid. Padub droe na sagoe nyoe? Meunyoe na teungku peugah bak lôn tuan, óh watée meukaôi deh, lôn meukaôi bak ureuëng nyan mantong. Han lôn meukaôi ho laén. Kareuna beureukat that ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyoe teungku, nyoe tanyoe dub na tanyoe teuduek umpat. Dub na ayah ka meuninggai ngon mak, dub na tanoh blang geukeubah. Padub droe na lam kawan nyang meuseudeukah keu mak keu yah, hana barang teungku. Mak teungoh geuklik lam kubu, ayah geuklik. Meunyoe aneuëk nyang soleh teungku meutuwah. Na seudeukah na péng mi, ihôi aneuëk yatim. Neuk, nyoe pat seudeukah bék, beutrok pahala keu mami ngon pak nè. Nyan ban aneuëk nyang soleh teungku. Neupatéh hana lé patéh teungku. Meunyoe tanyoe hana aneuëk soleh, hana peue neudambakan. Azeub hana soe pinah lam kubu. Oleh nyan, kubu seupôt hana soe peupeungeuh mak meutuwah. Hanya anak-anak nyang soleh. Keujeuet lôn mohon mak. Ka hana le mak, meusidroe beuna mi. Meunyoe model-model bunoe aneuëk tukang meu'en chip, si meutamah tueng nuraka lam kubu teuh mi. Jatah droe hana geuazeub lé Allah, kareuna aneuëk meudosa, tanyoe-tanyoe meutamah dosa lam kubu mak. Kareuna meusyarikat, dosa aneuëk ngon ayah, ayah-ayah nyang hana didik aneuëk di bidang agama. Oleh nyan lom mi malam Jumat, malam mustajabah doa, khamsatu auqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji. Icok Yasin malam Jumat, kareuna malam Jumat neuidhin lé Allah roh mak dan ayah dong seuteuntang pintoe, preh doa bak aneuëk. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuëk nyang na geukeubah, lakée seudeukah meusikrak doa. Nyoe mi, cok Yasin, ie mata meuléng-léng. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neupeutrok Yasin lôn baca pahala keu mak keu yah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét, neutamah, ya Allah, beumeutamah gét keu mak lôn dan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe ayah lôn hana gét lam azeueb dan seupôt kubu, neupeupeungeuh kubu, ya Allah. Beureukat Yasin lôn baca. Mi, dub na teuneuk boh yum, mak. Teungoh tanyoe peureulée bantuan, na ureuëng bantu, Mi. Nyoe, Mi, nyang tanyoe dambakan. Nyang tanyoe dambakan, Mi, meunyak seunang tawoe bak Allah, lheueh tabeuramal keudroe teuh. Beuna takeubah bungong jaroe, mak. Aneuëk-aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Han lahé aneuëk soleh meunyoe kon bak dayah, bak pesantren, mak. Baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh, Umi. Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat lôn, piôh, éh aneuëk baca Yasin. Kok bahagia mak, kok bahagia ayah nyang na geukeubah aneuëk soleh, mak. Walau uroe nyoe hana tapeureulée kadang-kadang aneuëk nyan, Mi, nyang tapeureulée tanyoe aneuëk nyang puwoe péng geutanyoe, tapi watée teupet mata, aneuëk soleh lah nyang geutanyoe dambakan, Mi." Geupinah azeueb lé Allah, meutamah peungeuh kubu, Teungku. Nyoe aneuëk mak meutuwah. Teuingat keu ayah teungoh-teungoh ijak, lam moto teuingat keu ayah, ya Allah, teuingat keu ayah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, baca Fatihah, ya Rabbi, neupeutrok keu pahala keu ureuëng syik lôn. Peungeuh kubu ayah, peungeuh kubu ayah, beureukat doa dan doa daripada aneuëk nyang soleh. Nyoe, mak. Maka jih, Mi, ka hana le, mak. Usahakan meusidroe beuna, mak. Meuhan ka keu taklik sabe deh. Taklik sabe. Nyang beu meuseudeukah, nyang peuteungoh lôn nak meuseudeukah. Nyang beu jak beudôh, lakée jak beuet. Meunyoe meunan, Mi, hana jalan laén. Meunyoe ingin bahagia, tanyoe amal saleh beuna, aneuëk beuna nyang soleh. Lheueh baca Yasin, ileueng jaroe meudoa keu mak ngon keu ayah, aneuëk nyan lom, Mi. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai mak habéh lheueh baca. Ikheun kadang-kadang meulhée geu. Biasa mak meutuwah meunyoe kon malam, enteuk suboh na ikheun lom. Lheueh nyan doa diiring, Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. ولأجدادنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirnya acara geutanyoe bak malam berbahagia nyoe. Tapi bèk lé neuwoe mi, ayah, lôn jok peunutôh lé 2 menit. Bak ileumèe-ileumèe hana peunutôh, pungo ujong teuh. Jadi peunutôh beu mi, ayah. Ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe, baik ileumèe tareumpok nyan lewat dakwah, lewat majelis-majelis taklim, lewat khutubah Jumat bagi ureueng agam, ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe jituntut keupada geutanyoe po ileumèe dua peukara. Walau tanyoe hana tadeungoe ata nyan, tapi nyan na kiban ikheun lé ileumèe, "Hai po ileumèe, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu, ileumèe nyang ka na lam dada, amai. Nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén. Insya Allah, donya akhirat tanyoe mulia bahagia bak Allah." Seubaliknya, ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe han tatem amai dan han tatem peurunoe keu ureueng ubé mampu geutanyoe, nyan ileumèe nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumèe. Apabila ka keunong laknat bak ileumèe droe teuh, preh tanyoe akan trok masa menjadi manusia binasa dan celaka. Donya akhirat akan han seunang dan bahagia. Oleh karena demikian, tameulakèe doa bak Allah, ileumèe demi ileumèe nyang ka tanyoe teumé nyoe beumeunjadi ilmu barakah, ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk beramal. Bèk ileumèe han tatem amai, keunong laknat bak ileumèe itu sendiri. Ya teumé, ayah, binasa tanyoe ujong meunyoe hana taamai ileumèe, ulok-ulok kira. Jadi, oleh karena demikian, amalkan ilmu. Insya Allah, tanyoe bahagia. Nyang keudua, mi ayah, meudoa keu lôn tuan. Beuseuhat neubi lé Allah beu lôn sampaikan dakwah. Lôn yakin lôn, peulom lagèe malam nyoe, droeneuh ka jeuet keu murit lôn. Ka neudeungoe ileumèe bak lôn sikrek dua. Neumeudoa keu lôn sikrek umi. Lôn yakin, ngon doa kaum lôn neubi seuhat lé Allah. Nyoe dor dakwah sampoe buleuen 11 peunoh jadwal dakwah. Mi meutuwah malam-malam Jumat payah lôn tuan jak, kareuna ka geulakèe lé ureueng. Malam baroe lôn tuan di Banda, woe Banda keudeh u Aceh Timu, u Lhok Nibong. Dakwah siuroe mak. Poh 1 habéh dakwah, woe rumoh poh 5 trok keunoe Bireuen. Dari poh 5 beurangkat lom keudeh u Tangsi, u Mane, lewat Tangsi Geumpang. Bunoe na acara lom i Palimbang, singoh na lom i Dur. Lôn yakin lôn ngon doa ureueng-ureueng droeneuh, doa kaum, neubi seuhat lé Allah keu lôn. Amin ya Allah. Meunan cit keu droeneuh umi, lôn sabe lôn meudoa, sebagaimana malam nyoe tanyoe geupeuduek lé Allah siat bak meulasah nyoe. Walau kadang-kadang i ateueh muka bumoe nyoe han meurumpok lé lagèe nyoe, beuneupeusapat tanyoe, beuneupeurumpok lé Allah dalam syurganya Allah bersama Rasulullah. Insya Allah, insya Allah mak, beunyakin demi, beunyakin demi mak. Tapi dengan catatan lagèe tapeugah bunoe, cinta keu Rasul, meuseulaweuet beu le, ikot syariat Nabi, wajéb dan sunat tapeubuet, larangan takeubah. Kemudian, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, jinoe tameuseulaweuet beuôk. Teubiet teuk bak akhé, bèk beu-o-beu-o teumi, bah beuleu keudeh tameuseulaweuet. Singoh neusambong seulaweuet nyoe mi beuh, beuna 300 goe mak. Hawa teumi. Rasulullah hana tangieng mak. Si hana tangieng. Tapi beugeupeurumpok tanyoe ngon Rasul singoh. Beuleu meuseulaweuet. Mi beuh, nyoe jinoe tameuseulaweuet sama-sama, talakée doa bak Allah, beujeuet keu syafaah singoh geubri lé Rasulullah keu geutanyoe beureukat seulaweuet geutanyoe. Amin. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. وسلم. ورضي الله تعالى عن سادة أصحاب سيدنا رسول. Nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Kureueng leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Gasa tutoe kon keuneuk dot droeneuh mi. Keuneuk peugoe até droeneuh. Mudah-mudahan jaga até geutanyoe bandum malam nyoe dari maté beudeb keumbali. Eh? Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.